Lepot minal tuhan video nang kewan pi le fuilo langam tha lasi ning duk mimi mate thirak mimi an pin laso video lasi ning duk mimi okwai kachi yor arloso atum non malom apiong nang bar ong son lasi pader de pin pen laso video nang litum han nang paklang ponji aphansi nili bor ipon po lasi a video li start ina lang ikha nang okwai kachi yor tuma phan sodak pen insai nei pasi nilihin pen hamphang son don hanta chuning rilo laso arloso okwai kachi yor lapen muslim ni han sodak pen arona teng insai ni lapen pirphi pen padulong leder ni pasi nilihin pen chuning ripadi kem lo chok chili lian ke kumya sangleng pachin no kardo